Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 18 Oktob. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel ozordi, PUC i dir ki danm La Gogue pou vin operasyonnel ver premye kar lannen prosenn, la ki travay lagrandisman lo sa danm in preski konplete. En zonm 40 an in ganny ranmase mor lo lans Au Cap bomaten. Lapolis pe fer lanket pour konn lakoz e sirkonstans son lanmor. Lapolis i eksprim konsern lo lakantite ka aksidan fatal e osi bagar dan vwazinaz kot dimoun pe servi vyolans e lezot lensidan ki pe arive dan pei. Osi dan bilten, bann magazen ki vann komodite an detay e serten lezot pou oblize servi en lakes elektronik apartir lafen Mars lannen prosenn. Minis responsab pour lafanmir in dir ki gouvernman i depans anviron 3.3 milyon roupi par an kot sa nef rezidans dimoun aze pour kouver elektrisite, delo, sekirite, mentenir landrwa. I ti pe reponn en kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble. Nou al lo bann detay sa bilten. Bato gard lakot Sayad Mala in kit baz gard lakot ozordi apremidi lo en lekspedisyon ver group zil Amirant pour redwir lefe advers ki bann rado i annan lo lanvironnman losean. Sa i atraver en lekspedisyon ki Minister Lapes in organize konzwentman avek gard lakot e lezot partner. Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, i dir ki sa proze in vin posib swivan negosyasyon avek bann lakonpannyen lapes ton Eropeen pour zot kontribye finansyerman dan zesyon proteksyon lanvironnman dan losean. Ki mannyer zot kontribye, se atraver en sonm ki zot donnen par bato, par lannen, pour permet nou fer en pe anmas bann rado ki pe derive, bann lasenn par ler ki tonm dan brizan, e sa bann lefe segonder, bann bwe ki tonm lo lans. Alors pour nou, i enportan ki sa bann konpannyen ki pe involve dan sa biznes, ki zot menm zot ki lasours sa problenm, zot menm zot ki vin devan e ki ed nou pour nou fer sa travay. Alors, ki mannyer nou fer? Nou, Minister Lapes, nou napa le mwayen, apard bann finansman. Alors, ki nou fer, nou partner avek Coast Guard, kot nou, nou pey tou zot fre, avek ki nou tire dan sa fon ki nou'n gannyen, nou pey tou zot fre, e zot al fer en kanpanny, parey mon kapab dir, en kanpanny dan bann zil, sa voyaz i pou dan bann zil Zamirant. Lotorite Lapes, SFA, ek Departman Lanvironnman in reasir dimoun ki sa gran kantite pti pwason apele tov dan delo obor lakot dan serten landrwa lo Mahé ek Praslin i en levennman natirel ki arive akoz sanzman letan. Menm si pour lespes tov i ariv vreman rar. Dimoun in osi obzerv sa bann tov ek serten lezot lespes pwason mor lo serten lans, ki zot dir sa i akoz sa bann pwason ki naz an gran kantite i pri dan ros e lo lans ler zot pe tay bann gro pwason. Toudmenm, zot pe kontinyen sirvey sa sitiasyon e pe kontinyen fer tes lo delo kot sa bann levennman pe arive. Dimoun pe osi ganny demande pour pa manz sa bann pwason si zot in atrap li mor. I fer de pe al lo trwa semenn depi ki dimoun pe raport ek Lotorite Lapes, SFA, ek Departman Lanvironnman, e serten in menm call SBC lo sa lespes pwason, tov, ki zot in obzerve dan delo pros ek lakot. Parey lo Praslin, sa bann pwason i sanble lonbraz dan delo. Sa bann pwason i bann pti pwason labwet, parey nou kontan dir. Zot dan delo akoz i annan tanperatir delo ki pe sanze, alor zot bouz kot i annan plis manze, nutrient dan delo. So, zot pe pri lo lans akoz i annan bann pli gro pwason, tel ki par egzanp karang, bonit ki pe tay deryer zot, ki pe pous zot en pe pli kot i pli sek. Departman Resers kot SFA pe sirvey sa sitiasyon e zot in deza fer serten tes lo santiyon delo sale ki zot in pran dan serten landrwa Anse Boileau ek Takamaka. Nou pe fer nou analisis lo la, zis pour regarde si napa sa ki nou apel en harmful algal bloom, ki parey nou'n vwar dan lepase in deza arive. Sa i letan i annan bann pti plan mikroskopik ki, parey nou dir, zot bloom, zot kondisyon delo i favorab pour zot, kouran, tanperatir, divan i zwe en rol. Alor, i fer zot popilasyon boom, parey nou dir, ou konpran, i eksploze, out of control. Alor la, letan sa i arive, zot servi bokou loksizenn dan delo ki kapab fer bann pwason mor akoz zot pe toufe, zot pa pe ganny ase loksizenn. Departman Lanvironnman osi pe swiv sa levennman de pre. Ashley Potter i zofisye konservasyon kot Departman Lanvironnman. Nou menm konsern i plizoumwen lo bann lespes proteze, ki sa fenomenn li menm li, i pe anmenn bann lefe advers, sirtou lo bann lespes parey torti, reken, lare. Sa nou pe monitor li de pre. Pa en sitiasyon nouvo, nou'n deza deal avek sitiasyon oparavan, i en fenomenn natirel, me selman nou pou advise dimoun pour still kontinyen telefonn nou once zot war oubyen zot obzerve kot i annan sa bann gran lakantite pwason ki pe wash up lo lans, ki pe mor, pa ezite telefonn nou e nou, nou pou deploy staff. Departman Lanvironnman pa ankor ganny okenn rapor lo sa levennman lo bann zil elwanyen. Msye Potter i dir ki zot bann partner lo sa bann zil i okouran sa sitiasyon. Nou pa anvi vin pli worse. Pour le moman, i lokalize around Mahé, Praslin, nou bann zil pros. Nou pa anvi or nou pa ekspekte i afekte nou bann zil elwanyen as well, akoz laba biodiversite i en pti pe pli sansib. Sa levennman trove i vreman rar, vreman rar, akoz bann dimoun in dir i en kantite lannen pa arive. Me selman i pa pe ariv zis around Mahé, ok, akoz si ou fer en pti resers ou pou war pour dir lezot landrwa osi in arive, parey an Kaliforni osi, zot in eksperyans en gran kantite trove ki'n tonbe lo lans. Alor, sa i apel en population boom, kot sa bann pwason, e se zot popilasyon pe prodwi en kantite. E zot travel en gran kantite. Sanmenm nou war en kantite zot. Bann dernyen fwa ki ti annan en bloom ti an 2015, 2019 ek 2020. Bann zofisye i dir ki bann levennman parey pe ariv en pe pli souvan, ki en posibilite i akoz lefe sanzman klima. Danm La Gogue, pli gran danm dan pei, ekspekte rekomans fonksyonnen ver premye kar lannen prosenn, savedir an 2023. PUC in dir ki lamazorite travay pour agrandi sa danm in konplete. E zisteman, Prezidan Wavel Ramkalawan in vwar progre danm La Gogue pandan en vizit ki in fer apremidi. Travay pour agrandi danm La Gogue pour ede fourni delo trete pour tou dimoun dan pei ti konmanse an 2018. Sa proze ti ekspekte konplete dan 2 an, me se selman sa lannen ki lamazorite travay lo sa danm in preski fini. Protestasyon by bann truckers, bann delay relye avek letan lapli. Akoz parey nou konnen proze li menm in enkli en bon pe earthworks, e sa i vreman sansib avek letan lapli. Me osi COVID, the pandemic osi in zwe en gran rol dan retar pour enport serten materyo, serten lekipman dan pei. E menm mankman siman, menm mankman siman dan pei in zwe en rol dan bann concrete works ki nou ti annan pour nou fer anba proze. And se pour sa rezon ki proze ki inisyalman ti sipoze pe pran nou 2 an, and la i pe pran nou preski apepre 5 an pour konplete. Kapasite stokaz danm La Gogue, sa pli gran danm dan pei, in ogmant par 60 poursan pour sorti 1 milyon met kib pour vin 1.6 milyon met kib delo. Danm La Gogue in agrandi lo larzer e son oter in osi ogmante par 6 met. Zisteman, sa pour kapab stok sa pli gran volim delo. Prezidan Wavel Ramkalawan ti al fer en vizit kot sa danm apremidi pour vwar progre ki'n ganny fer. Pe akonpanny Prezidan lo sa vizit ti Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, Sef Egzekitif PUC, Joel Valmont, e Anbasader Lasin pour Sesel, Guo Wei, etandonnen ki se en lakonpannyen Sinwa ki pe antreprann sa proze. Kordinater proze danm La Gogue i dir ki PUC pou konmans ranpli danm ver lafen Novanm. Sa i pou en louvraz ki pou ganny fer gradyelman. I enportan ki dan premye staz pour ranpli li, ou monitor pour gete si napa okenn problenm, ok? Si napa okenn seepage adisyonnel, and pour asire ki nou danm i safe pour nou operate li. OK, so se pour rezon sekirite, pour pa zis staff PUC, me osi manm piblik an zeneral, e pour fer sir ki nou danm i pou last nou pour kantite letan ki i sipoze. An vi travay adisyonnel ki PUC in bezwen fer lo serten laspe sa danm, sa in vin avek en kou adisyonnel, ki fer ki proze lagrandisman danm La Gogue in kout en total 307 milyon roupi, olye 186 milyon roupi, parey ti'n ganny prevwar inisyalman. Konponan ki'n kout nou sa kou adisyonnel, i sa bann louvraz ekstra ki nou'n bezwen fer lo right abutment avek lo south saddle, and parey mon dir, sa i piling works avek sa bann louvraz pour protez sa bann slopes lo south saddle. Sa in kout nou apepre 97 milyon roupi. Si tou keksoz i mars byen, letan ki PUC i konmans ranpli danm lafen Novanm, PUC i dir ki danm La Gogue pou rekonmans son loperasyon ver lafen premye kar 2023, apre pros 5 an ki sa danm pa ti pe fonksyonnen. Apre le 31 Mars lannen prosenn, serten kategori marsan ki vann komodite an detay, tel ki komodite debaz, pwason e lavyann, pou bezwen servi en lakes elektronik pour bann konsomater pey komodite. Minister Finans i dir ki sa i avek bi ede amelyor lafason e lakantite taks ki pei i kolekte. Dapre Lasosyasyon bann Marsan, anviron 75 poursan bann boutikye i annan en lakes elektronik ki zot servi pour konsomater pey zot komisyon. Sa i osi ganny servi pour keep rikord zot stok komodite. Apartir le 31 Mars lannen prosenn, en serten kategori marsan pou oblize servi en lakes elektronik. Ki kategori marsan ki pou oblize swiv sa lord? I annan en group kategori ki ganny selekte, ki nou pe targete, akoz nou vwar ki predominan dan bann grocery store, nou apel sa bann marsan zeneral. So, sanmenm sa bann group kategori, i enkli manze, i enkli beverages, lalkol, i enkli fruits and vegetables, lavyann, be it fresh or frozen, pwason e tousala. Me selman nou pe exempt bann market vendors, parey bann ki dan bazar, bann street vendors, bann snack shop, nou pe ekskli bann food vans, bann kiosk, akoz zot loperasyon i en pti pe pli pti, e nou vwar ki laplipar sa bann tranzaksyon lo en larger scale i ganny fer dan bann marsan, dan bann grocery stores. E sanmenm sa ki fer ki nou'n swazir sa group good categories pour nou aplik sa requirement. E lo kote bann penalti, so SLA deza i annan bann penalti ki annan dan son lalwa, i annan bann fines, i annan bann prosedir pour revoke license, pour sispann e tou sa. Me osi nou pe esey formil en mekanizm legal pour azout sa bann penalti ki available lo sa bann kontravansyon license. Sa i enkli bann spot fines. Me akoz ki sa mezir pe vin an plas? Gouvernman, over the years, in rekonnet pour dir i annan substantial leakage or revenue loss the retail sector, especially the grocery segment. OK, e Minis Finans, lannen pase, an 2021, dan son budget speech, i ti pronons son lekor ki i pou annan serten mezir ki pou ganny entrodwir pour nou kapab koriz sa iregilarite. Avek konsiltasyon ki'n ganny fer ek bann public bodies, pour rod solisyon, ti annan en propozisyon ki ti ganny fer ek Cabinet, ki'n ganny aprouve pour entrodwir electronic cash register and or POS dan retail sector grocery segment as of the 1st of January 2023. Sa lenformasyon, timeline orizinal ki ti ganny pibliye, me selman apre nou'n go back, nou pou extend li ziska le 31 Mars, pour donn zot ankor ase letan pour met zot lekor pare. Diskisyon ki nou'n fer avek Retailers Association, avek Chamber of Commerce, kontrer la, mon a pran sa loportinite pour congratulate zot, akoz laplipar zot in fini deza annan sa langazman pour fini rod sa bann lekipman. Sa bann lakes pou pli tar konekte avek sistenm Komisyon Reveni, avek bi ede gard bon rekord bann lavant e osi en pli bon rekord taks ki merit ganny peye. Nou ti fer en proze kot nou ti fer rekonsilyasyon bann deklarasyon ki bann retailers, importers e wholesalers i fer dan nou sistenm ASYCUDA. letan zot fer vini zot bann marsandiz, e rekonsilye sa avek bann deklarasyon ki zot fer kot taks. E nou ti vwar pour dir ti annan bann gran, gran dekalaz. E petet mon ava donn en legzanp, par egzanp, en retailer, son deklarasyon dan Customs i 6.5 milyon roupi, right, as lenportasyon goods pour son magazen. Me avek SRC, nou pe vwar bann deklarasyon 1.5, 2.5 milyon roupi. So, e menm zot cost of goods sold, i pa fer sans letan ou regard sa bann deklarasyon ki zot fer dan Customs. E en lot keksoz osi ki nou'n obzerve, ki nou annan serten ki pe basically work backwards, parey nou dir, so zot set zot gross profit margin, e sa i reste standar. So, letan ou pick up sa case, ou vwar pour dir over plizyer lannen, zot gross profit margin i reste 15%, 18%, e zot work backwards pour zot ariv lo zot cost of goods sold e zot sales. En keksoz ki nou pe trouve la, sirtou akoz sa bann lalwa taks, i annan bann threshold. Par egzanp, VAT, i annan threshold 2 milyon roupi. Nou vwar bann biznes pe spread zot lekor. So nou annan en antite, en non, nou annan en dizenn zot across pei. Menm dimoun, menm owners, me zis akoz zot lokasyon i diferan, so zot en diferan entity. So, nou lalwa, pour le moman, i en pti pe weak. So VAT osi tou i annan li en anti-avoidance provision, so nou pe regarde ki mannyer nou kapab fer serten travay pour strengthen sa bann lalwa, so that by the time nou invoice management system i pare, tou keksoz i an plas. Gouvernman i ekspekte ki se ver lafen lannen prosenn ki Komisyon Reveni pou kapab konmans anmas byen bann lenformasyon lo sa bann lakes. Enn fwa ki sa pe mars byen, gouvernman pou travay lo lezot mezir ki pou aplik pour lezot biznes. Sa zonm ki ti ganny trouve mor lo lans Au Cap bomaten in ganny idantifye konman Michel Joubert, aze 40 an. I ti ganny trouve zis deryer bus stop pour al dan direksyon Anse Royale, pa lwen avek larantre domenn Val de Pré. Lapolis i dir ki son stasyon Anse aux Pins ti ganny enformen lo sa lensidan ver 5h30 bomaten. E ler lapolis ti proceed lo scene e zot ti anmas en lekor, en msye dan son 40 an. E pli tar, apre, le neseser in ganny fer pour cordon scene, pour fer bann prosedir. Ziska prezan, nou pa ankor konfirmen ki annan bann siny blesir lo lekor, me selman keksoz ki nou'n ganny averti, se ki i paret mwan i ti dan en short, e deplis ki sa, bann zofisye in fer le neseser ler paramedic in vini, vi ki zot ti ekspekte ki i ankor vivan, so zot in fer le neseser pour anmenn li lopital, e se an arivan lopital ki zot in sertifye ki konmkwa in mor. Le neseser in ganny fer pour fanmir ganny averti e en lanket in ganny konmanse lo la. Lapolis i eksprim konsern lo lakantite ka aksidan fatal e osi bagar dan vwazinaz kot dimoun pe servi vyolans. Asistan Sirentandan Marcus Jean, ki osi responsab bann stasyon lapolis rezyonal, ti pe koz lo sa bann lensidan pandan en konferans lapres kot Kordgard Santral apremidi. I dir ki lapolis pe entansifye son patrol e pran mezir pli serye pour adres sa bann sitiasyon. Premye size ki Asistan Sirentandan Jean in adrese i lensidan kot en etidyan ti alim en flez kot lekol segonder Plaisance yer apremidi. Yer, lapolis ti resevwar en phone call an rezilta ki ti pe sispekte en dife dan toilet kot lekol Plaisance Segonder. Lapolis ek firemen ti ganny dispatch. E pli tar, avek ler ki bann zofisye in ariv lo scene, nou'n kapab etabli ki pa ti en dife, me plito sort of parey en flez, nou kapab dir, ki ganny servi pour, ki annan bokou lafimen avek, ki ganny servi par ler ou pe donn en lendikasyon ouswa en lokasyon kot en helicopter i kapab poze. Ki fason e ki sa flez in ganny access sorti avek sa zanfan lekol, ziska prezan lapolis ankor pe etabli dan son investigation e kot in ganny access ek sa keksoz. Lapolis in reisi kapab idantifye en zanfan lekol Plaisance menm, e otomatikman bann prosedir pou ganny fer pour etabli kot in ganny sa. Ke nou ti a kontan warn dimoun pour et en pti pe pli serye e pli konsyansye. avek bann, si i annan bann dimoun ki pe anmenn zot bann lekipman ki zot gannyen lo bato kot lakour, warn zot zanfan ki spesifikman sa i ganny servi, a ki moman ki ou servi, e et en pti pe pli cautious avek bann keksoz ki annan pour fer, ki tonm anba seksyon leksplozif, nou kapab ganny konsidere konman leksplozif, pour eksplik zot zanfan or fanmir ki bann konsekans lalwa e severite lalwa ki al avek handle enn sa bann keksoz koumsa. Size ki'n lev bokou konsern parmi popilasyon, sete sa video ki ti pe sirkile lo rezo sosyal, kot de fanmir ti pe lager ek zouti kot flat Cascade, e serten dimoun, enkli en zanfan 3 an, in bezwen raport lopital. Asistan Sirentandan Jean pe demann dimoun dan lakominote pour rod led lapolis e lezot lorganizasyon pour rezoud zot diferans olye servi vyolans e donn en move legzanp bann zanfan. Lapolis i dir i annan 10 dimoun ki'n enplike dan sa bagar ki'n ganny arete e zot an detansyon. Lapolis ti resevwar en phone call an rezilta avek en lensidan ki ti devlope Cascade en pti pe Sanmdi ek Dimans, e lapolis ti attend scene. Apre ki lapolis in attend scene e keksoz in kalme en pti pe, lapolis in ale, sa sitiasyon in kontinyen escalate, e la kot in vin pli grav, kot dapre lenformasyon pour le moman ki lapolis i annan, se ki en premye group senk dimoun ti al raport casualty Mont Fleuri. E an rezilta sa, pli tar dan lannwit Dimans, sa sitiasyon in kontinyen vin en pti pe pli grav, e la lapolis in bezwen rod larestan resours ek manpower dan bann lezot unit, parey Patrol, Marine Police, pour nou kapab fer en pe larestasyon pour kapab lower en pti pe sa sitiasyon, son level of ki mannyer i ti pe escalate. Nou'n ganny enformen pour le moman ki sa i ant de vwazen. Keksoz ki nou bezwen realize, se ki sa i dan lakominote. E dan lakominote, otomatikman, ler zot in konmans sa bagar, fanmir mazorite ti la. So, ou ekspekte ki i annan bann zanfan ki zot pa'n pran konsyans lo la. Alors, pour mwan, zot in fer sa dan en fason ki vreman endisiplinen pour pa pran en konsyans pour dir i annan zanfan dan zot lakominote e osi pour maintain en serten nivo disiplin. Wi, selman ti annan zanfan ki ti bezwen raport lopital. Lanket kot i ete pour le moman, i vreman serye akoz nou'n war ki si nou pa pran en stand ek sa sitiasyon, nou kapab war nou avek en dezyenm sitiasyon ki ti arive Perseverance. Manm piblik i bezwen konmans konpran ki nou pou pran aksyon vreman sever avek zot e zot pou ganny anmennen ankour e ganny deal avek accordingly si zot pa rod en fason pour remedy bann sitiasyon ki pa neseserman escalate kot baton, zouti i bezwen ganny servi. Mon krwar manm piblik i bezwen osi realize, dan sa pti kominote Sesel ki nou viv ladan, mon krwar nou bezwen en pti pe pli serye dan fason ki tou keksoz nou fer li avek agresivite, mank respe pour vwazen, mank respe pour zofisye lapolis, mank respe pour nou prop lekor. Swivan sa plizyer ka aksidan fatal moter konman loto ki pe arive detanzantan, lapolis i demann drayver ek dimoun ki mont moter, skouter e bisiklet pour pran plis prekosyon lo semen. Espesyalman dan wikenn nou war sa bann sitiasyon pe devlope kot dimoun pe konsonm lalkol, pe dray neglizans, pe fer sport, bann scooter pe overtake trwa, kat diferan lezot transpor. Nou'n ariv lo 13yenm ka sa lannen, e sa i vreman o pour nou konman en lorganizasyon lapolis pour vwar sa kantite lensidan ki pe arive. Lenstriksyon ki'n ganny donnen yer menm avek bann regional commander dan diferan rezyon, se ki nou pe al entansifye sa kontrol lo semen avek bann diferan spot check ki pou target bann sitiasyon parey scooter ki napa driving license, de number plate, enn devan en nimero, par deryer en lot nimero, bann pti menn ki pe met kasket, enn devan i met kasket, sa enn par deryer pa met kasket, ki zot donn pasaz akoz zot war en boug obor semen, zot dir i hitchhike, prezan i donn li en pasaz, i napa son helmet. So nou vreman pe al entansifye sa. Dan en lot kominike, i annan en garson 14 an sorti Port Port Glaud ki'n admit dan Duffy Ward. Sa enn Port Glaud ki nou ti ganny enformen, se ki otomatikman i en zenn garson, e dan pe fer desant, in al tap ek en miray, e sa in preski pou pran son lavi an rezilta avek sa lensidan. Bokou bann zenn pa asize pou realize, wi, nou konpran en bisiklet ki donn zot, me selman avan ou met sa bisiklet lo semen, i annan en formalite ki ou bezwen fer. E nou'n war ki bokou dan bann diferan lokasyon, zot pe fer li vin en sort of en aktivite ki zot monte, zot sey overtake loto avek zot bisiklet e fer bokou nwizans. So bann paran i bezwen responsab zot zanfan. Nou konpran paran pe bezwen travay, me selman zot bezwen osi annan en strict way ki zot maintain zot zanfan avek sa bann whatever kalite items ki zot donn zot zanfan, swa bisiklet, swa en scooter. Asistan Sirentandan in osi reponn kestyon zournalis lo lensidan kot en garson ti ganny met dan en transpor apre lekol semenn pase. Lapolis i dir zot in ganny lezot rapor lo lezot ka parey pandan semenn ki'n fek pase. E lo tou sa la, lapolis in ganny dispatch, Family Squad avek Child Protection in bouze, CID osi in vini, e menm nou menm, nou bann zofisye, nou'n al atenn mazorite bann scene pour nou kapab sertifye, etabli bann diferan fe dan sa bann lensidan ki pe arive. Pour le moman, nou annan nou apepre kat lanket ki pe ongoing dan sa sitiasyon, e lanket i ankor preliminer, e bokou keksoz ki tourn otour sa bann lensidan, as much as possible, pour le moman, i ankor pe bezwen ganny etabli avan ki nou sorti avek plis lenformasyon direkteman lo sak case ki mannyer i ete. An rezilta bann lensidan ki'n arive avek sa bann alleged kidnapping, nou'n menm war ki pandan lasemenn, i annan dimoun in pase dan loto e pe kriy help, help, anba lenfliyans lalkol ek drayver, en pti pe bann loto ki tinted. So, nou ti a kontan ki manm piblik i refrain from sa bann kalite aksyon koumsa. Akoz the more ki nou, nou pe fer en lanket, e zot pe pas dan bann area kot i annan bann marmay, ek lafreyer ki deza avek sa bann marmay pour zot fer sa bann kalite aksyon koumsa, i kree en pli gro lafreyer, marmay vin raport kot gard. Nou'n annan case kot marmay vin raporte, i dir in war en madanm pase dan loto, pe kriy help, help, e otomatikman, pli ba, nou ganny lenformasyon ki sa loto ki'n pase tou, ti annan en group dimoun ladan, zot anba lenfliyans lalkol. ASP, petet apard Minister Ledikasyon avek Sosyal, eski zot pe ganny sipor bann defanser drwa imen dan pei, dan sa bann lensidan? Ziska prezan, nou kapab dir bann group ki vreman la pe siport nou, se ledikasyon, se sosyal, e nou menm nou, zofisye lapolis, ki nou pe fer bann diferan mannev pour kapab vreman etabli si sa i en keksoz ki ongoing dan nou pei. Eski patrol in entansifye depi ki'n ariv sa lensidan, e eski militer pe donn zot lanmen fer sa? La pour le moman, i zis zofisye lapolis ki pe fer patrol. Wi, patrol in entansifye. Eski ou kapab asir manm piblik ki lapolis pou servi tou resours neseser ki annan, letan in ariv ler pour defann nou bann zanfan, pour defann nou pei? Eski zot pou servi tou sa ki neseser pour zot kapab aret sa bann dimoun ki pe fer sa bann keksoz? Letan nou pe koz tou keksoz, si fodre shoot, shoot, si fodre anmase, anmase, si fodre militer mont lo semen, eski zot pe pran sa bann prekosyon? Tou resours neseser pou ganny servi pour nou fer sir ki nou bann zanfan i an safety. Si neseser pour at a later date ki keksoz i pli agrave pour nou rod militer, nou pou rod militer. In the meantime, pour le moman, mon kapab confirm avek zot, akoz mwan, mon enn parmi ki desann sak fwa i annan bann lensidan, ki maximum resours i ganny servi, lentelizans, konman zofisye CID, konman zofisye Child Protection. E kot paran ou manm fanmir pe raport zot pros manke, ki pe ariv souvan konmela, lapolis pe demann tou dimoun, espesyalman bann zenn, pour enform zot paran e fanmir letan zot pe absante kot lakaz. En zonm nasyonalite nizeryen in ganny sarze formelman pour lofans lenportasyon en drog kontrole. Prince Obina Amari, 37 an, ti ariv Sesel lo vol Ethiopian Airlines pli boner sa mwan, le 4 Oktob. Lapolis in dir dan en kominike ki letan sa zonm ti debarke, i ti pas dan scan e dan son lekor ti montre ki i ti'n anval bann lobze. I ti ganny kestyonnen apre ki i ti pe montre en bann siny ki i ti enkonfortab. Zofisye lapolis ti anmenn li lopital Sesel. Letan i ti laba, i ti sove dan direksyon Zarden Botanik, kot apre i ti ganny arete. Lapolis ti retourn avek li lopital e i ti pas dan X-ray e ankor ti montre ki ti annan plizyer lobze dan son lekor. Lapolis in dir ki apre sa, zot ti anmenn li kordgard e letan i ti pas lasel, ti annan 93 kapsil kokain, ki ti en total 1 kilo 892 gram. E dan en lot ka, en garson 28 an sorti Bougainville pe ganny detenir pour lofans kiltivasyon drog kontrole, prezimen kanabis. Lapolis in dir ki son bann zofisye ti dekouver en serten kantite pye drog pandan lafouy ki zot ti fer lo propriyete kot son lakour dan leo Bougainville. Nou al lo size Lasanble aprezan. Gouvernman i depans anviron 3.3 milyon roupi par an kot sa nef rezidans dimoun aze, kot i annan 121 rezidan. Sa depans i kouver elektrisite, delo, sekirite e pour mentenir landrwa. Minis responsab pour Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti donn sa bann larepons dan Lasanble Nasyonal, an azoutan ki son gouvernman i responsab letan in demann bann rezidan pour fer en kontribisyon. I ti nonm bann benefis ki rezidan i gannyen, swivan kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay. Swivan lanons resan ki Kabinet in aprouv plizyer mezir an sa ki konsern bann rezidan ki dan bann rezidans dimoun aze, ki enkli en kontribisyon anver en lasirans pour fineray, e osi 1000 roupi par mwan pour kouver rent, fre delo ek elektrisite, bann depans anver maintenance, e osi bann aktivite, eski Lasanble i kapab ganny leksplikasyon detaye lo akoz ki Kabinet in aprouv en tel desizyon? E dezyenm, eski bann rezidan sa bann rezidans dimoun aze in ganny konsilte lo sa desizyon? En apartman, mon bezwen dir apartman akoz i parey en apartman, ki konpri en lasanm pour dormi, lasanmben, son lakwizin prive, apard de room ki lakwizin i santral, son salon, en pti lavarang, e menm lamazorite home, zot ganny zot en pti zarden. Nou bann dimoun i kontan zot bann zarden, zot kontan plante. Zot ganny elektrisite, zot ganny servis delo. Zot osi ganny en carer ki peye par Lazans Proteksyon Sosyal pour tou sa bann ki bezwen, e fodre mwan dir ki bokou nou bann dimoun pe an plis bezwen sa servis, akoz zot pe viv pli lontan, e nou annan bann dimoun ki fer pa mal bokou letan avek nou dan bann home. La ki restriksyon in retire e aktivite pe rekomanse, zot osi ganny bann aktivite detant, akoz i pa zis zot lasante fizik ki nou enterese avek, i zot lasante sosyal, mantal, emosyonnel. E la ki nou ape fer bokou demars pour redwir zot bann depans personnel, bann ki aste zot manze zot menm, zot osi ganny ofer fri, legim, pwason e lezot komodite esansyel ki nou kominote, nou ti ava swete dir zot mersi bokou e ankouraz lezot pour fer parey. E bann biznes prive i donnen, e sa i bann demars ki nou pe kontinyen fer pour fer ki zot ava kapab, sa larzan ki zot gannyen sekirite, depans mwens pour zot bann bezwen. E i annan servis sekirite osi kot nou bann home. Akoz alor Kabinet in aprouv sa desizyon? Mr Speaker, se akoz nou en gouvernman, nou responsab. E nou'n demann nou bann rezidan dimoun aze pour kontribye son 1000 roupi pour sa bann depans ki, an verite, i pou kout bokou plis. Nou dan sa ladministrasyon, Mr Speaker, nou krwar ki si en dimoun i kapab fer kontribisyon ver son byennet, i devret fer li. Minis Zialor i azoute ki malgre i annan bann fanmir ki vizit e okip zot dimoun aze, letan i annan lanmor, Departman Lafanmir i vwar zot tousel pour fer lanterman. Se pour sa rezon ki sa departman pe fer demars avek lakonpannyen fineray prive e lakonpannyen lasirans pour fer serten laranzman. Parfwa, Menm si zot vini, zot dir ek ou, pa trakase, nou pou okipe, nou pou pey pour sa depans. Ler lanmor i arive, napa personn ki vini. E nou, nou anvi ofer bann rezidan ek zot fanmir de trwa swa pour zot fer fas avek sa moman doulere dan nou lavi nou tou, e bann depans fineray. E sa bann swa i konm swivan. Rezidan i pey 500 roupi par mwan, ziska ler sa sonm i ganny kap, i ariv 15,000 roupi pour son servis fineray, e sa i avek Padayach Investment, i pour toulede, si zot le krematwar ouswa si zot le antere. Sa i en swa sa. Dezyenm swa, rezidan i pey en sonm par mwan, pour bann msye i pou ariv zot 267 roupi par mwan, pour bann madanm, pli bon marse, 229 roupi par mwan, kot Arisavi pour zot servis fineray, sa i en package ki Arisavi i ofer pour tou dimoun. Trwazyenm swa, se bann fanmir ki pey dan plas sa bann rezidan. En swa ki nou pou ankouraz tou fanmir pour zot fer, pour zot kapab pey sa pour zot bann fanmir, zot bann paran, zot bann manman, zot bann papa, tantin, tonton, ki'n ede osi ler zot ti ankor pli zenn. Alors, Mr Speaker, akoz Cabinet in aprouv sa desizyon? Se akoz nou en gouvernman responsab e nou anvi ki nou bann dimoun aze, menm letan zot in pran zot dernyen soupir, nou kit zot dinyite. E swivan bann kestyon, parti mazoriter in rod konfirmasyon ki bann rezidan ti pe peye en kontribisyon oparavan. Pour parti lopozisyon, sa desizyon pou vin en fardo finansyel pour sa bann dimoun. Minis Zialor in konfirm pour en bann manm parti mazoriter ki bann rezidan ti pe fer en kontribisyon avan, me ki i ti arete avan eleksyon 2020. Eski dan rapor Home for the Elderly ti deza annan sa kontribisyon? Eski bann dimoun fek ganny entrodwir 1000 roupi anba nouvo ladministrasyon, oubyen ti annan en kou ki zot ti peye avan, me ki ti ganny fer arete avan dernyen eleksyon zis pour zot bat latet bann vye dimoun e pour ganny vot? Wi, Onorab, sa bann dimoun ti a pe fer kontribisyon, zot ti a pe peye, i pa en keksoz ki nou fek envante. Parey mon ti pe dir, lamazorite zot ti a pe pey 900 roupi. Be selman nou bezwen ganny sa bann kler e aparaman, wi, ti annan, e nou kapab rod sa bann lenformasyon byen, kan ti ganny fer arete, ki mannyer, rezon akoz nou bezwen rod byen sa lenformasyon, eski ti verbal, eski ti formel, akoz nou bezwen get Lazans Proteksyon, kot sa larzan ti ganny tire pour sa bann dimoun, pour fer vwar. Me sa i bann keksoz ki nou pa pe reenvante nou. Nou, nou pe rod kontrer, donn en pli bon deal, akoz oparavan ti napa sa bann larestan keksoz ki nou pe fer pour negosye. Pour parti lopozisyon, sa desizyon pe met en fardo finansyel lo sa bann dimoun aze. Minis, dir nou, kwa ki vre ozordi? Eski ti en desizyon ki ti pe pran depi avan, ouswa, parey nou ti dir, i pa ti en desizyon ki ti deside pran, e ozordi, avek sa cost of living, ki plis ki 2, 3, 4 an pase, zot pe met en fardo an plis lo bann dimoun aze dan bann home? Eski Minis pa krwar i pou pli responsab pour alors ogmant larzan ki bann dimoun aze i gannyen lafen di mwan, pour sorti sa 5750 e pour anmenn li lo 10,000 roupi, parey son parti ti promet ler ti fer kanpanny pour vin dan gouvernman? Met presyon finansyel lo nou bann dimoun, lo tou dimoun. Mr Speaker, mon krwar mon'n deza fini adres sa oparavan. Sa i lopinyon lopozisyon, i zot lopinyon. E mon krwar ki nou, mon kontinyen ankor met pwen lo nou responsabilite pour regarde nou Bidze, pour nou regarde ki mannyer nou pou fer pour nou kapab fer keksoz ki, akoz lafet, akoz nenport kwa, nou zis donnen. Apre letan in pas en pe letan, nou napa larzan, nou dan kriz ekonomik, i annan ase legzanp dan lezot pei pour nou kapab vwar, pour nou pa fer sa menm fot. Regarde pour ogmant larzan pour bann dimoun aze. tou fason ki nou kapab, kot bidze i permete, kot nou kapab soulaze pour bann dimoun aze, osi byen ki pour bann lezot dimoun dan nou bann fanmir, Mr Speaker, nou pare pour nou fer li. Nou rod diferan fason osi pour nou fer li. E nou pe soulaz, nou pe soulaz. Akoz mon pe kontinyen dir pour dir nou ape negosye. Nou ankor pe negosye, i annan ki nou'n fini gannyen ki si mon pa pe donn ou larzan, be selman nou kapab negosye. Ou ganny pwason, ou kapab ganny legim pour nanryen, ou kapab ganny dipen, ou ganny tou le neseser. I larzan sa, akoz dan plas pour ou tire pour ou al peye, sa i ganny donnen avek bann home, nou organize ki annan pa mal bann biznes e lezot dimoun ki pare pour adopte zot e pare pour donn zot en lavi bokou pli konfortab ki sa. Youth Hostel Anse Royale pe fer fas avek plizyer defayans, serten parmi in konmans ganny adrese. Sa in sorti dan rapor ki Chairman Komite Medya, Lazenes, Spor e Kiltir dan Lasanble Nasyonal in prezant avek Speaker, swivan vizit ki komite ti fer kot sa hostel an Zilyet sa lannen. Rapor pou osi ganny prezante avek Minister Ledikasyon. Youth Hostel i abrit bann etidyan sorti Praslin ek La Digue ki vin lekol Mahé. Bi sa vizit sete pour regard lenfrastriktir ek servis ki sa hostel i ofer e osi ekout konsern ki bann staff ek etidyan i annan. Ler i ti prezant rapor, MNA Wavel Woodcock ti dir ki bann defayans ti enkli mank fasilite ki enportan pour laprantisaz, mank landrwa pour fer aktivite rekreasyonnel, parmi lezot. I annan de vye building ki anefe an rin laba, i pa dan bon leta. Enn pe ganny servi konman en store e workshop. Enn i anvayi, pa pe ganny servi, anefe napa twatir lo la. Sa de building i kapab ganny aranze pour met bann fasilite neseser an plas, parey kantin, computer room, study room e recreational area. Kot i konsern laundry facilities, Mr Speaker, anefe dan sa sek ki nou pe viv ladan, zanfan i ankor pe lav lenz lo ros. E mwan mon santi pour dir going forward, pou bezwen annan en landrwa avek washing machine ki bann zanfan i kapab servi. Travay maintenance i konmans fer lo bann blok youth hostel, bann meb pe ganny sanze, me i annan plizyer travay ki pou ganny budgeted pour lannen 2023. I annan request ki sa hostel in fer pour ganny maintenance officer, akoz zot napa, zot bezwen outsource sa pour bann dimoun deor ki kout zot en kantite larzan, e zot bite parfwa dan bann ka emergency ki staff i bezwen deal avek sa bann sitiasyon, alor i annan need pour annan en maintenance officer a plen tan. I osi annan nesesite pour moderniz kiltir youth hostel ki dan en konteks NYS e met li azour avek konteks ozordi pour fer li vin parey en university campus. Sa hostel i ganny li en bidze 2.582 milyon roupi par lannen, ki pa ase pour kouver tou zot bann kou. Anefe, kou elektrisite i vreman o, e i annan rekomandasyon pour met solar panel lo bann blok, e konversasyon in deza konmanse avek Seychelles Energy Commission. Bann staff i lo menm saler depi early lannen 2000. Lamazorite staff pe ganny saler mwens ki 7000 roupi. I annan ki'n travay pour plis ki 20 an depi louvertir youth hostel, zot ankor lo en saler mwens ki 7000 roupi. Rekomandasyon in ganny fer pour reviz zot salary scheme ki pe al ganny fer dan prosen bidze. Lasanble Nasyonal in finalman aprouv prozedlwa pour ki i annan en lalwa pour etabli en konsey pour bann profesyonnel dan konstriksyon. Zis bann manm LDS ki'n vot an faver sa prozedlwa. Bann manm US pa'n vote. Lasanble ti pran en lazournen antye semenn pase pour debat lo sa prozedlwa e zot in kontinyen ozordi apremidi avek staz komite pour fer plizyer lamannman. Dan vot lo sa prozedlwa dan son versyon amande, 21 manm LDS in vot pour, personn pa'n vot kont e wit manm US pa'n vote. Kat manm Round Table in rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan kot State House bomaten. Chairman nimero 2 Round Table Sesel, Alex Freminot, i dir ki zot in koz lo plan sa lorganizasyon pour lannen prosenn pour kontinyen enplimant bann proze dan lakominote e sipor ki gouvernman i kapab donn zot. Prezidan Ramkalawan ti osi akeyir bokser Seselwaz Ariana Meme ki ti ranport meday bronz dan sanpyona laboks Lafrik ki ti fer Maputo, Mozanbik, mwan pase. E Ariana byen fyer letan i ti rankontre Prezidan bomaten avek son meday bronz ki i ti gannyen dan sanpyona laboks Lafrik. ki ti fer Maputo-Mozambique mwan pase. Sa, anefe, ti son premye konba depi ki'n konmans bokse 3 an pase. Ariana pa'n le koz avek nou devan kamera, me in dir toudmenm ki Prezidan in felisit li pour son lakonplisman e azoute ki son bann diskisyon avek Prezidan ti personnel. La, son plan se pour al en konpetisyon La Réunion an Novanm e osi partisip dan Zwe de Zil lannen prosenn. Prezidan ti osi akeyir en delegasyon Round Table State House bomaten. Nou'n vreman tonm dakor pour kontinyen siport kanmarad. E osi, enn bann pwen for nou meeting ozordi, sete pour koz en pe lo Round Table li menm ki lannen prosenn, 2023, pe selebre son 50 an. So, sa i fer 50 an legzistans Round Table Sesel, e pour nou, i en gro lokazyon. E nou diskit avek Prezidan en pe nou bann plan pour lannen prosenn, ki nou anvizaze fer pour sa selebrasyon 50 an. E enn bann keksoz ki tou dimoun i look forward to, of course, konnen se regatta. E regatta, si tou keksoz i mars byen, nou pa ganny okenn keksoz ki anpes nou, ankor parey sitiasyon COVID ki'n deroule pandan sa dernyen 2 an ki nou pa'n kapab fer li. OK, e me 3 an, anefe, ki nou pa'n nabou fer regatta. So, si tou keksoz i mars byen lannen prosenn, regatta pou back on our calendar. Chairman nimero 2 Round Table, Alex Fremino, i dir ki zot pou kontinyen avek zot bann proze kominoter. Nou annan bann proze ki ankor ki pe terminen la, par egzanp, nou annan renovasyon, nou annan building of a new block of school at School of Exceptional. OK, so sa, anytime la, nou pou annan louvertir of sa blok de laklas avek en multipurpose area. E vwar ki mannyer bann nouvo proze ki nou kapab anmennen ankor pour ed lasosyete. Minister Ledikasyon in lans Lasemenn Bibliotek, ki en selebrasyon enternasyonal. Tenm sa lannen i promot lanmour pour lektir e resers. Prezan pour sa seremoni ki ti fer kot Sant Dokimantasyon Minister Ledikasyon, ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e lezot zofisye sa minister, bann zanfan lekol. Minis Valentin in osi lans logo bibliotek bann lekol. Direkter Zeneral pour Servis e Sipor bann Lenstitisyon Skoler, Bernard Hanfi, ti devwal bann unit bibliotek lekol. Lo sa logo i promouvwar lanmour pour lektir e resers parmi bann etidyan Seselwa. Bibliotek dan bann lekol i landrwa kot zanfan i pas bokou letan pour lir, fer resers e menm parfwa termin serten travay ki pa'n fini dan laklas. Apard laklas kot zanfan i pas mazorite lazournen, bibliotek i sa lot landrwa ki ganny dekrir konman sant laprantisaz. Okour seremoni lansman Lasemenn Bibliotek, Sekreter Prensipal pour Zafer Ledikasyon, Mona Elontin, in les konpran ki selebrasyon bibliotek bann lekol mondyal i promouvwar lenportans bibliotek, son travayer e bann etidyan ki servi li. Sa lannen i fer 42 an depi ki bann lekol i selebre sa lasemenn. Manmzel Elontin in demann bann zanfan pour lir otan liv pour anrisir zot konesans e nivo ledikasyon. Additionally, school libraries exist throughout the world as a learning environment that provides space to physical and digital resources and promote access to resources, activities and services to encourage and support students, teachers and the learning community. This is why the Ministry of Education is looking into modernizing our school libraries to ensure that reading becomes more interesting and interactive. I take this opportunity to encourage more students to read, and why not share your books with your friends? En group zanfan Au Cap Primer ti sant en pti sanson ki annan pour fer avek lektir. With a book you can travel around the world, so let's read for peace and harmony. Answit, en travayer Sant Dokimantasyon Minister Ledikasyon, Jérôme Nanta, ti annan en pti poem. Fourni en efor pour apprendre et grandir. Même si on est un peu à l'écart, on profite de l'occasion d'y participer. Okour lansman Lasemenn Bibliotek, bann lekol primer e segonder in resevwar liv Angle avek Minister Ledikasyon e liv Kreol avek Lakademi Kreol. Sa seremoni ti termin avek en pti rakontaz zistwar. De sezon. Lapli pe tonbe, lafore pe fleri. Bann lalyann in madre son petal, en bomaten tou tranpe. Soley i touni, laplaz i anfet. Laroul pe partaz zot lavantir losean. E se avek sa size ki nou termin nouvel. Vitana pou la dan ankor en pti moman avek nouvel sports. E apre meteo, zot a kapab swiv Economic Watch. Bonn kontinyasyon e bonswar.